Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, Arkan Rohingya Culture News or anchor. Arkan Rohingya Culture News or torfóttun ekkán becá perecanir hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiye. Hás gorí ehónor thaimor mazé Bangladecór zobinor uore ze zór uwa der, zór ibár mazé Bangladecór zobinot becá lustan ókkol óiyoré aiyér de yíanoré dahá giyé. Hás gorí Bangladecór geram cáñçor mazé becá bicí faní ban ókkol uçíyoré endilla Bangladecí báiyain ókkolóttun mockilor sámna gorí aá foredde yíanoré dahá giyé. Hás gorí añára Rohingya ókkol ze decót así e decóttun Bangladecí báiyaindólla hámickom añára dua goijjúm. Aziya Bangladecór húkumot ar pablikor torfóttun 9 bosór foijjonto Rohingya koumoré sára di rakíyoré e Rohingya ókkolóttun hámickom Bangladec hóde yíanolla dua gorí aá foribó. Aziya Bangladecór zobinor uore ze zór uwa der, zór ibár zoriya Bangladecí musólman báiyain ókkol ódor bara mockilot ar ocántit fori giyói de yíanoré Sitagong elahar dó endilla Kumilla elahar maincór torfóttun elan gorí aiyér de yíanoré dahá giyé. Hás gorí endilla Bangladecór zobinor uore ze zór uwa der, zór ibár zoriya becá bicí decítta ókkolor kimoti cisbis ókkol bái giyói de yíanor dó endilla decítta ókkole kéti wagera goijjíl de endilla kéti wagera ókkol bái giyói, endilla decíttar guru, muúñc, sóol ókkol bái giyói, endilla decíttar añckura ókkol bái giyói, endilla decíttar górbari ókkol bái giyói, endilla bicí decítta ókkol gail óiye de yó asé, endilla kissú decítta ókkol bái giyói de tuwai no fadde yó asé de yíanoré hóbor ókkolot faa zadde asé. Hás gorí Bangladecór zobinor uore ze báiyain gín duk fadde asé, tarálla hámickom añára Rohingya ókkolor dó fura duniyar musólman ókkole dua goríyum. Aziya Rohingya koumor uzu hámickom lamba thaim foijjonto bafi zade eçe bútore Bangladecór musólman. E hotálla buli añára zedún Rohingya somaz ókkol ze decót así, e decóttun Bangladecí báiyaindólla añára hámickom dua goijjúm. Aziya Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or mazé yó becá bicí zór ókkol dedde ibát bicí Rohingya ókkolóttun mootor cíkar wala boni aá foijjé de yíanor dó endilla Rohingya ókkolor górot hainná ókkol fori báñgi suri lustan óiye de dó endilla bicí Rohingya ókkolóttun oinno oinno zagat zaiyóre sára luwa foijjé de yíanoré yó camp ottún elan gorí aiyér de asé. Hás gorí Bangladecór zobinor uore zedún manúic ókkol duk fadde asé, ítara Rohingya óuk, ítara Bangladecí óuk, duní dhaiyór maincólla añára hámickom Allar hañsé dua goijjúm. Aziya Bangladec hóde dec yíanot bicí faní ókkol uçé de hotálla buli bicí manúic ókkolóttun endilla mockilor sámna gorí aá foredde asé. E hotálla buli añára hámickom Bangladecór zobinolla, Bangladecór Prime Minister olla, Bangladecór húkumotolla añára dua goríyum. Aziya Bangladecór zobinor uore Rohingyar kuñsaloré cói zadde yíanoré koumottúno bicí buzíyoré aá foribó. Aziya Rohingya koum hóde inor cánti honókkan zagat dahá nozar. Kintu Bangladecé Rohingya ókkoloré aij foijjonto sóolíyoré aij foijjonto cántir sáte laikké de yíanolla añára bicí kúci óiyi. E hotálla añár Rohingya koum ókkol zedún Bangladecór kempot asó, onorá yó Bangladecór kanun totorika mani solibálla kucíc goríba. Ar Bangladecór decítta báiyaindólla hámickom dua goríba, incáallah. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.